Kalani pombo kuti mumvere nkhani zonse pa Lahiri TV. Timakupasani mwayi opereka maganizo anu pa Lahiri TV. Lahiri TV ndi yanu wireless yapamwamba. Uyu chimwendo dadze nzakewa pamene pajapa awaona mizana mizo pamene pajapa ili kumane kuti ya tagwirizana kuyambira lero mwenye mchina asodeseswa katundu ta malaisesi yawo tayimitsakai. This is nonsense. This is fucking shit. Zinezi zitsiriet iwo isangamane kuti kuyambira lero china chilichonse tachitsitsa mtengo kuyambira misonko tayitsitsa. This is bullshit. Yes. Uyu akuna mizani uyu chimwendo banda amene yika milomoyi akukuna mizani uyu mfundo zake zurenda zachani kukwera kwa zinthu mparliament akagwirizana mbwerera ngati zimene zozo makatseka mashopu amwenye kodi anthu ambiri amadalira kaunjike yemweyo anyamata ambiri akudalira kukodaka mkejeni sapato mapero asapato wajama zovala tingorera mashopu mwamwenye mjamblata mjamulilombe kunzuzu kuti patengo wawo odulawo amwenye ona kudulitsa katundu chifene kuti agalo amene wawa is too much high. Ma transport yowera lero yowera ndiyeno akakantsekera mwenye afuna runuso kuti mawa kapena kusha aruza kuti tatsitsa misonkho wange sango yankhulanewo kuti misonkho tatsitsa mwenye osatsitse katundu wawoyo. Zusengetsana nyamarati senga rembenuka nyamarati senga kapena pachishori maridzi wanje anyamarati wanje amene anyakalitsa mademu awiniko wacha arembenuka antebenukira shikangawa kamajekete nsake ndanuya kuti ndanuya nkulumphunoyi akungonenepa munthu kunenepa marako omwe amene uchaifenda wantauno kulitsa chimanga kutawarira kujekero sabisira. Nkhani imene yachitikayi inu maganizo anu ndi otani? Kodi mavenda alakwisa ndi mmene zinthu zikuduliramu? Nankha azisogoleri a DPP pomanyadidwa ku parliament nzosangalatsa motani? Mavenda anakwiya motani? Zambiri ndikupasirani, zambiri ndikufotokozerani. Kodi ndi chifukwa chani mavenda anapita pa nsewu? Nanga ndi chifukwa chani mavenda anamenya akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party? Nanga ndi chifukwa chani akuluakulu a Malawi Congress Party angomenyedwa popeza ali kumachingaso amenyedwa sena mwa iwo? Ndikupasirani information yonse ya anthu amene avulala akudwala komanso amene ena atisiya koma boma likubisa pano pa Lahiri TV. Tipangeni follow kuti zambiri zizikupezani. Lahiri TV.